Haum, haum tiag tiag. Ces koj tsis tau puav yeeb los koj haus ib tug twb tsis qaug mas tub hos. Mus kev koj mus, yog mus kev nkaus koj haus tau ib tug koj twb tsis qaug mas, yog tsis tau puav yeeb nkaus na. Koj ua ne, ua li phim ntaj ua tsis lo tiag lus, twb vais no ua tsis lo tiag lus. Mas rog rog mas ua mas nws kam yog neeg quav yeeb twb yog ntxog ntxaug, neeg yeej tsis muaj tus rog. Nws rog yog neeg muaj nyiaj xwb. Los tau. Haum tsis los, ib kab ntawd no xwb haum tsis los na. Txhob nqua tom ciaj qa mas. Koj nqus kiag, nqus kiag, koj nqus xiab nqus kiag pau kiag qhov ncauj thaij kiag koj tso pluag xwb. Yog peb txhob tas pem, yog peb. Ua no xwb mas. Nqus no mas txhob txhais mas yeej koj leej twg twb haus yog cas no. Yog nqus tsis los, diam taub hau. Yog peb. Laus koj. Tsis tau dag li. Txiv ntxawm ua luaj luag txiv ntxawm. Yog los quav yeeb tiag tiag, muab rau koj tua los ho. No saib the keem dab tsi kev the na. Haus tsis los yog yog qhov ncauj xwb. Yuav ntuav na. Tsis koj lam ntuav thiab os. Haus tsis los yeej, haus ob pas xwb ces yuav ntuav. Twb tsis haus tiag, haus tus dawb dawb no xwb na. Ua cov no peb cov niag theej niag haus xwb na. Tsis haus tsis los, lam muab twb no haus xwb. Xub kuv thaij lawv, lawv nim hais koj li, lawv nim hais li koj hais kuv. Haus kiag txiv ntxawm. Ua ntsos yuav ntuav. Tsis laib tiag li, ho yog đơn giản mas. Tsis laib ko ces li pas tas noj los noj yoov, laub tam sim. Khoom tsawb ces cau lawm. Kuv yog lub vov qab zib hos. Tso peb tus tub hluas no haus thiaj li kob. Lawv tias yog quav yeeb no haus tsis laij mas ntuav li, yuav ntuav yuav ntuav li. Ces koj nyuag cov peb ces npom. Ntej hauv los Vaj Tsuas. Hauv los tias mas ob hnub nyob pem roob hauv tag nrho ib tug. Haus ua nam xwb mas koj niam haus kom quav ces na. Ib yam li thaum ces kuv xeem ces tus ntawd ces